Naimbag nga orasyo manen, papagayam. Ita nga gundaway ket intay man denggen ti tuloy ti maysa manen a pakasaritaan nga inkam napili a itampok ditoy laeng channel tayo, Iloko Love Stories. Ket kasta ngarud, agyamanak iti kanayon nga inkay panagsuporta ken panagdengdengngeg. Diak met kayat ti agnanayon nga agat-atap lattan. Ania? Diak kayat nga adda rumsua a saanta a pagkinnaawatan, Papa. Diak kayat nga adda rumusing a gura iti barukongko para kenka. Mabalin kadi, Monica? Ibagam no ania ti kayatmo. Dikan agpalpalikaw pay. Diretsaem koma no ania ti kayatmo a sawen. Papa. O ania? Agsaokan a. Kunak man no adda ti kayatmo nga ibaga. Ibagam tapno malpasen. Adda kadi illegal nga ar-aramidem, Papa? Ania? Monica, iha. Siak ti amam. Ngem kasta ketdin ti damdamagem kaniak ita. Kayatko ti makasigurado, Papa. Kayatko a sika a mismo ti pagtaudan ti amin. Kayatko a sika a mismo ti mangibaga kaniak no ania ti agpayso. Monica, iha. Diak la impagarup a kasta gayam ti panagkitkitam kaniak. Nasakit para kaniak dayta nga ibagbagam. Ania ti agpayso, Papa? Saanak a dakes a tao, Monica. Isu nga awan ti dakes nga ar-aramidek. Ket sapay la koma ta dinak pagatapan nga amam. Diak impagarup a damagen kenka dayta ni Monica, Leon. Jonah. Ngem saanak met siguro a nagkurang a mangpalpalagip kenka. Ay, uston. Diakon kayat a pagsaritaan dayta. Leon. Dimo koman degdegan pay ti marikriknak. Isu a pangngaasim, ta husto koman, Jonah. Kas bilinko kenka, Maximo. Daytay natalged lugal, sapulenyo, ha? Diak kayat maulit napasamak lady ti hideout tayo. Saanko kayat kiddaw tulong, Leon, maipapan dayta banag, Maximo. Kayatko datayo bilok natalged lugal agbalin hideout. Ah, sige, sige, Maximo. Asikasuem dayta banag, ha? Bye. Adda met punto, Leon, no apay dina magustuan ingkalik dagiti pulis. Ngem addan planok maipapan dayta banag. Isu patuloyek mangted bulletproof vest kadagiti pulis. Ammok, siak ti madandanagan iti inaramidmo, Monica. Husto laeng ti inaramidko, Yaya Ising. Kayatko a maammuan ti pudno. Ket husto laeng ti pannakisaritak ken ni Papa. Ay. Kinunana a saanko kano a rumbeng a pagatapan. Isu ngarud ti aramidek. No kasta, sardengam ngaruden a palpaliiwen ni Papam. Saan, Yaya. Ania? Ne, kunak man no mamatika iti imbagana nga awan ti dakes nga ar-aramidenna. Wen, mamatiak, ta isu ket ngarud ti kunana. Ngem saanak nga agsardeng, Yaya Ising. Kayatko ngamin a maammuan no ania ti agpayso. Diak ninamnama daytoy ayo umayyo, Mayora. Kayatko a kumustaen ti kaduam a napaltogan, Hepe. Okay metten ni P1 Mendez, Mayora. Isuna laeng ta binilinko nga aginana pay laeng. Rumbeng la nga agbakasion pay. Ta amangan no ania ti mapasamak kenkuana. Mayora. Ken kayatko a maammuan no adda pakabigbiganyo kadagiti armado a naparmek iti daydiay nga operasion. Dayta ti trabtrabahuanmi ita pay laeng. Hepe. Dakkel ti atapmi a tao ti sindikato dagidiay. Ngem kasapulan ti natibker nga ebidensia. Sapay la koma ta iti kabiitan a panawen ket makaadakayon iti ebidensia, Hepe. Iti kasta, makemmeg metten dagiti masaknang. Awan sa met ni Maximo, Mistro. Isu binilinko, makaammo pay laeng kadagiti taok, Sultan. Kayatmo a sawen, awan ita ti talkem a tao? Awan, Leon. Ngem no adda man agpangkep, dakes kaniak. Saan laengen agsigsigurado. Uray awan Maximo, adda latta napudno taok mambambantay kaniak. Ne, apay, Mister Wong? Adda kadi mangipangpangta kenka? Diak masigurado dayta, Leon. Isu nagsiguradoak met. Nasayaat no kasta. Laglagipem daytoy, Mister Wong. Narigat ti agtalek lattan. Isu a husto dayta nga ar-aramidek. Nasken a gundaway ita a pananglikitartayo ken ni Mister Wong, amo. Awan daydiay a Maximo a kanayon a nakaalalay kenkuana. Saan, Bogie. Nasken a pakairanudak pay ni Mister Wong sakbay a likitarentayo. Ha? Kayatko a maam-ammo ti taona nga agtimtimpla iti droga. Ania? Iti kanito a maam-ammok daydiay, ket maallukoyko nga agpaay kaniak. Daytanton ti pagilasinanyo a madanin ti patay ni Mister Wong. Apay nga addaka ditoy, iha? Asino ti kaduam? Ni Yaya Ising, Mama. Ngem nagbati idiay parking lot. Ammo kadi ti amam a rimmuarkayo? Nalawag met ti nagsaritaanmi idi kalman, Mama. Saanak nga agatap kenkuana. Ngem dinak met lapdan iti sigud nga ar-aramidek. Ha? Dayta ti agpayso, Mama. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanaganyo. Ti laeng pampanunotek ket ti seguridadmo. Sapay dimo met kayat ti adda bodyguard-na. Mama, awan ti dakes nga ar-aramidek. Awan ti ammok a kabusorko. Kas met la kenka, a? Saanka a mangikuykuyog iti bodyguard-mo. Ta kunam met nga awan ti kabusormo. Kastaak met, Mama. Isu nga awan ngarud ti rumbeng a pagdanagam kaniak. Mister Wong, ania ti maipaayko? Hepe. Ammok dimo awaten kas itedko kenka. Isu mabalinka ketdi. Agulaykayo laeng makalawas. Ta orderkon bulletproof vest. Mister Wong. Ammok ugalim, Hepe. Ammok saanka awat kas. Saanka ketdi? Talaga a saan, Mister Wong. Dayta magustuak kenka, Hepe. Isu ammok saanka kulakot kas dadduma. Ha? Ammom, Hepe Salvatore. Idiay siudad, adda dagiti binula ni Kak Pasuksok tapno saanda gulo negosiok. Ha? Ania ngamin ti negosiom idiay siudad? Listaw laeng. Ngem sabali style idiay siudad. Uray legal negosio, masapul mangtedka pasuksok tapno saan lugi negosio. Isu malagsakanak nga addak ditoy, ta sabalikayo ditoy San Bartolome. Magustuak ti nalegal trabahoyo. Isu ikalik, aramidek amin kabaelak mangtulong kadakayo tapno paksiatyo managtaktaked. Hello, Leon. Diak nasangpetan ditoy balay da Monica ken Ising. Dimmagas itay ditoy ni Monica. Adda kano pagnada ken ni Ising. Ania? Dinamagko kenkuana no nagpakada kenka. Ngem ti kano met saritaanyo, ket palubosam iti amin nga aramidenna, katukad ti dina panagatap kenka. Namaysaannak ti anakmo, Jonah. Leon. Sapay la koma, ta awan ti dakes a mapasamak kenkuana. Saanka koma nga agpanunot iti kasta. Pangngaasim, diak kayat ti kasta nga ibagbagam. Mister Wong, diak ninamnama nga umayka ditoy mansion. Ah, pasensiaka, Leon. Awan mapanunotko papanan. Isu nalakipko salungkalan, partnerko. Ania ti kayatmo a sawen? Dika nagtaktak. Kayatko lumualta. Saan ditoy balaymo, pangsangoanta. Ania? Agsangota club. Ladingitek, Mister Wong, ngem saanka a mapatgan iti dayta. Diak kayat a maaddaankami iti parikut iti asawa. Kasta kadi? Dika koma agpanunot iti sabali. Ngem diak la kayat nga adda makuna kaniak ti asawak. Ah, don't worry, Leon. Maawatak. Ala ngaruden, ta kay saanka gayam maawis. Siak latan mapan idiay. Ngem no agpaliw panunotmo, ammom no sadino ayanko. Saanta kadi pay la a pumanaw ditoy simbaan, Monica? Nangngegmo met diay kuna ti sakristan ni Padre Simon. Amangan no marabian nga agsubli ditoy ni Padre. Dimo kunaen nga urayenta ni Padre a makasubli ditoy simbaan. Masiguranka kadi nga adda ditoy simbaan, Yaya Ising? Saan met ketdi, balasangko. Ngem amkek laeng nga amangan no marabianta. Awan ti parikut, Yaya Ising. Adda met bukodko a lugan. Ania? Ngem amangan no makaunget ni Papam. Siak ti makaammo ken ni Papa. Basta ti importante, kuyogennak tapno ammo ni Papa nga adda kaduak. Ania ti maipaayko, Mister Wong? Nagapuak mansionyo, Mayola. Ha? Inawisko Don Leon, ngem dina kayat sumulot. Isu bilibak kenkuana, ta ammona ikkan pateg estadoyo. Ania ti kayatmo a sawen, Mister Wong? Bilibak Don Leon, napudno kenka, Mayola. Ha? Ket dayta makagapu, isu masiguradok agbayab partnership-mi. Gapu ta ammok agbalin nasayaat partner Don Leon. Ay, saan a sungbatan ni Monica ti cellphone-na? Ania ngata ti mapaspasar? Hello, Mama? Iha, ayanyo kadin ken ni Ising? Addakami ditoy simbaan, Mama. Dikay kadi pay agawid, iha? Urayenmi laengen ni Padre Simon, Mama. Saankayo koma nga agpakarabii. Ammom met siguron ti kayatko a sawen. Dikay agdanag, Mama. Okay, iha. Dayta laeng. Bye. Isaganak met aminen dagiti adda ditoy lamisaan. Sapaek ti agawid ita. Ta amangan no ania ketdi ti mapasamak idiay balay. Nasken agbalinak nasayaat, pamilia Leon. Iti kasta, matungpal amin kayatko. Nasken maalak panagtalek Mayola, tapno awanto agbalin parikut. Ammok kabaelak aramiden dayta. Ngamin, nalaka laeng ipatungpal kayatko mapasamak. Asidegak gayamen simbaan. Salungkalak met Padre Simon. Nasken maalak panagtalek daydiay padi. Dakkel maitulong daydiay padi kaniak tapno agtalek kaniak umili San Bartolome. Kasapulak panagtalekda tapno dinakto basta mapaksiat daydiay Don Leon. Isu dakasak pay simbaan. No talaga a planom nga urayen ni Padre Simon, kasayaatan ngarud no innak pay la idiay lugan. Sige laeng, Yaya Ising. Basta saanta koma a marabian a, balasangko. Mabutengak ken ni Papam. Ammom met dayta. Wen, Yaya, matungpal. Ala ngaruden, idiayak laeng lugan. Napanan ngata aya ni Padre? Apay nga agingga ita ket awan pay laeng? Ken ania ngata ti ar-aramidenna? Apay a kasla masansansa metten nga awan ditoy simbaan? Kanayon metten nga adda kadagiti nagduduma a barangay ditoy San Bartolome. Natured a talaga ni Padre. Saan a basta-basta mabuteng. Namin-anon a nagpeggad ti biagna. Ngem saan lat... Ha? Yaya Ising? Kunak no... Sole. Sole, no naklaatka. Mister Wong? Siak ngarud. Naimbag met ta malakipnak. Apay koma a dika malagip, Mister Wong? Saan kadi a kasosiom ni Papa iti negosio? Oh, ammom gayam dayta. Kuna Don Leon awan lumbeng makaammo panagsosiomi negosio. Ngem ammom gayam. Anaknak ni Papa. Saan nga agilimed kaniak daydiay. Oh, kasta gayam. Napintas daytoy gundaway panaglanata ditoy simbaan, Monica. Naammoak ngamin a lalamidem tulong kadagiti umili. Kayatko met tumulong. Ket amangan mabalinnak makisalita kenka. Kasta kadi? Sige, Mister Wong. Mabalinta a pagsaritaan no ania ti rumbeng nga aramidenta tapno matulonganta dagiti umili ti San Bartolome. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Bugi. Amo. Naammuam kadin no ania talaga ti papaaramid ni Mister Wong ken ni Maximo? Awan pay ti awag dagiti binilinko a tao, amo. Apay a nagbayag, Bugi? Amangan no ania ti mapasamak. Amangan no adda ketdi met ti diak ammo nga aramiden ni Mister Wong. Amo, dikay agdanag. Maammoantayo met laeng no ania ti agpayso. Laglagipenyo. Awan ti mailimed kadatayo ditoy San Bartolome. Oh. Isu a relax kay koma laeng. Ta kas iti nakunakon, maammoantayo met laeng no ania ti planplanuan ni Mister Wong. Rumbeng laeng, diak kayat a mamaysaannak daydiay nga Inching. Kunak la ketdin no asino diay kasarsaritam itay idiay simbaan. Daydiay met gayam a Mister Wong. Panagkunak ket talaga a nairana ti panagsarak ken panagsaritami idiay simbaan, Yaya Ising. Ha? Apay, Monica? Kayatna met gayam a tulongan dagiti agindeg ditoy San Bartolome. Ket kunana a pakaammuak kano no mangtedak iti tulong kadagiti agkasapulan. Ta mabalinna a nayonan dagiti maipaayko kadakuada. Agpayso. Ay na, nasingpet ngarud a ni Mister Wong. Sigun iti panakisarsaritak itay kenkuana, makunak a nasingpet daydiay a negosiante. Ket patiek a dakkel met ti maitulongna kadagiti agkasapulan ditoy San Bartolome. Madamdama laeng, nasipngeten, ngem awan pay laeng ti anakmo. Leon. Daytoyen ti ibagbagak ket natangken ti ulo ni Monica. Diak magustuan daytoy nga ar-aramidenna. Leon, nagsaritakayon a dua. Apay a siak ita ti kaungetmo? Oy. Saan koma met a siak? Ne. Addan dimteng. Amangan no addan da Ising ken Monica. Ammoyo met nga iti kallabas nga operasiontayo, adda dagiti naisagmak a kakaduatayo. Ultimo ni PO1 Mendez ket saan a nakalisi. Isu a kayatko nga agannadkayo a kanayon. Nalawag kadi dayta? Uray panagronda laeng ti aramidentayo. Kasapulan latta ti naan-anay a panagannad. Narigaten. Saantayo nga ammo ti taray ti panunot dagiti managdakdakes. Isu nga aminkayo. Masapul nga adda partnerna tapno makasiguradotayo. Iti kasta, no bilang ti agpeggad ti maysa, adda maysa a mangkiddaw a dagus iti tulong. Nalawag kadi? Wen, Hepe. Good. Ala ngaruden, agtignaytayon. Ket ulitek, agannadkayo amin. Diak kayat nga adda ti dakes a mapasamak iti uray asino kadakayo. Pudno a pinalubosanka nga aramidem ti kayatmo, iha. Ngem diak latta kayat a marabianka. Saankami met a narabian ken ni Yaya Ising, Papa. Monica. Pasensiaka no medyo naladawkami. Inurayko pay ngamin ni Padre Simon idiay simbaan. Idiay laeng ti naggapuanyo. Dimmagaskami itay iti maysa nga amponan, Papa. Ngem ad-adu ti oras a kaaddami idiay simbaan. Adda ngamin napanan ni Padre Simon. Isu nga inurayko pay. Dika koman agunget, Papa. Saan a bale ta addakamin ditoy. Nakasangpetkami. Kinapudnona, Ma'am Chona. Madanaganak met ket. Ibagbagak ngarud ken ni Monica nga amangan no agunget ni Sir Leon. Ngem kunana nga isu kano ti makaammo. Ising. Ken maysa, adda kano metten saritaanda nga agama, ma'am. Isu met ti kuna kaniak ni Monica dayta. Ngem ni Leon, siak ti kaungetna no kasdiay a saan nga agpakada kenkuana ni Monica. Ma'am Chona. Dayta ti agpayso. Ket dayta ti pagamkak. Ta amangan no ania ketdi ti mapasamak. Am-ammom ni Leon, Ising. Ammom ti ugalina, nangruna no makaunget. Ay, wen a, ma'am. Isu ngarud a maamakak. Isu a no maminsan, maipitak met iti situasion. Ket diak ammo no ania ti rumbeng nga aramiden. Ne, rabiin, Mister Wong. Apay nga immaykayo ditoy presinto? Adda gamin pakadanagak, Hepe. Ania dayta? Ti guardia a mambambantay kaipatpatakder pasteg. Immawag. Adda kano sumagmamano lallaki umal-alupayan idiay. Ania? Wen, Hepe, isu mananaganak. Ammom metten a pasamak idiay, idi maluglugian pay laeng maipatakder. Sige. Mapankami kadagiti pulisko, Mister Wong. Aguanawankami idiay. Pangaasim, Hepe. Mananaganakamin talaga. Amangan no ania pampanunoten dagidiay lallaki. Ania ti pagdamita nga aldaw? Awan pay ti masnok, Papa. Apay kadi? Kayatko a maammuan. Tapno saanak ketdi a madandanagan. Papa, awan ti dakes a mapasamak kaniak. Awan ti kabusorko. Awan ti napasakitak. Awan ngarud ti rumbeng a pagdanagak, nga amangan no adda mangpasakit kaniak. Delikadon ti aglawlaw ita. Ammom dayta, iha. Papa. Diak kayat nga adda dakes a mapasamak kenka, iha. Isu nga ar-aramidek ti kastoy. Pangaasim koma, Papa. Kabaelak nga annadan ti bagik. Ken maysa, adda kaniak ti cellphone number ni Hepe. Awagak a dagus, no bilang ta adda mariknak a saan a nasayaat a mapasamak. Ala ngarud. Ngem pangaasim koma, ta agannadka. Adda taok a nagpatnag a nagbantay iti asideg ti pasdek, Mister Wong. Awan ti nakitana a saan a nasayaat a mapaspasamak idiay. Hepe. Isu a no ipalubosyo, kayatko koma a makasarita inton madamdama ti guardia idiay. Adda kenka dayta, Hepe. Adda la sumagmamano a banag a kayatko a damagen kenkuana. Bareng makatulong kadakami no agimbestigarkami. Sige laeng, Hepe. Ket pasensiaka la koman. Nagdanagak. Amkek nga amangan no ania manen mapasamak. Maawatanka, Mister Wong. Isu nga awan ti rumbeng a pagdanagam. Sikan ti bilinek, Ising, tapno agtalla ti panunotko. Ania dayta, sir? No aniaman ti mapasamak, kayatko nga awagannak a dagus. Nalawag kadi? Sir. Saan a siak ti prioridad ni Monica nga awagan no bilang ta adda dakes a mapasamak. Isu a sika ti bilbilinek. Sir Leon. Kayatko a siak ti umuna nga awagam no bilang laeng, Ising. Iti kanito a saanmo a maaramid dayta, sika ti sidirek. Nalawag kadi kenka dayta, Ising? Wen, sir. Namnamaek a nalawag daytoy a saritaanta. Ket sapay la koma ta dimo ialeng-aleng ti bilinko kenka tapno saanta a maaddaan iti barikko. Ammok a saanmo a paayen ni Leon, Ising. Ma'am Chona. Saan a bale, bilinek met a naimbag ni Monica. Iti kasta, saanka met a maipasubo no bilang laeng. Awan met ketdi ti parikut iti dayta, ma'am. Ta mabalinko met nga ipilit ti kayatko ken ni Monica. Ti laeng pagdanagak ket dagiti saan a namnamaen a pasamak. Ha? Saan met a mailibak kadakayo nga adda dagiti kakasta a pagteng, saan aya? Maawatak ti kayatmo a sawen, Ising. Ma'am Chona. Ket namnamaek a saanmo a malipatan ti saritaanyo ken ni Leon tapno awanto ketdi ti rumsua a parikut. Ammom gayamen maipapan dayta panag, Don Leon. Mister Wong, ammom met, teritoriok daytoy. Awan ti saanko a maammuan. Namnamaek saanka pungtot gapu dayta. Ti diak la maawatan, Mister Wong. Apay a ni Hepe a dagus ti nagkamangam? Dinak man la pinakaammuan. Ha? Siak ti partnermo, Mister Wong, saan a ni Hepe Salvador. Don Leon, nagliput kaniak security guard. Adda lallaki umalalubayan idiay pasteg. Isu nagdanagak. Ammom met napasamak idi maipatpatakder pay laeng daydiay. Mister Wong. Isu pasensiakan, Don Leon. Saan a bale, saanen maulit daydiay. Sika umuna awagak no bilang laeng. Sige. Palabsek daytoy, Mister Wong. Ngem sapay la koma ta saanen a maulit pay. Makumikomsa a talaga ni Padre Simon a, Monica. Yaya Ising. Agasem ta nasapa kano a rimmuar kuna ti sakristanna. Apay ngata, Monica? Ania iti panagkunam? Sadino ti pappapanan ni Padre Simon? Kuna ti sakristanna, adda dagiti lugar a sarsarungkaranna. Kasarsaritana dagiti agindeg. Ammom, kasla adda sabali nga ar-aramiden ni Padre Simon. Ha? Ania ti kayatmo a sawen, Yaya? Kasla saan a padi ni Padre. Ania ti kayatmo a sawen, Yaya Ising? No saanta la nga am-ammo ni Padre Simon, saanko la ketdi nga ibaga nga isu ket maysa a padi. Ania? Amangan no pagarupek pay ketdi nga isu ket maysa a pulis. Diak ammo no ania talaga ti mapaspasamak, Bunky. Diak ammo no ania talaga ti plano ni Mister Wong. Amo. Madlawko ngamin a kasla al-alaenna ti simpatia ni Hepe Salvador. Amangan no maysa dayta kadagiti estratehiana, amo. Minamaag! Kayatna nga agsinningedda iti daydiay a pulis? Tapno ania? Tapno allukoyenna nga agbalin a protektorna? Maag a Mister Wong no kasta ti planona. Sabali ti ugali ni Hepe Salvador. Data ti makaammo iti agpayso. Saan kadi? No dayta, amo. Ngem no saan a dumngeg kaniak ni Mister Wong, makaammon iti biagna. Isuna laeng ta agpeggad ti negosiomi gapu kenkuana. Agpinnasensiakami laengen. Sabali ti nadlawko iti guardia iti pasdek ni Mister Wong itay kinasaritak. Saan nga agsusurot dagiti imbagbagana. Ngem ania ti talaga a mapaspasamak? Apay a kasdiay ti diarna? Saan a rumbeng a yaleng-alengko daytoy a banag. Nasken a maammuak ti kinapudno. Police station, hello? Ania? Sadino a banda dayta? Ah, ti nasayaat, agblotter kayo. Iti kasta, maaramid ti rumbeng. Sige, misis. Urayenkayo ditoy presinto. Okay. Bye. Mapukpukawkan ti babai nga anak daydiay a caller. Sabali manen daytoy a kaso a nasken a matutokanmi. Ania ngata ti napasamak iti anak daydiay nga immawag? Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Oh, daytoy numero, Monica. Hello, Monica. Mister Wong, nakadisturboak kadi? Ah, no, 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 no. Saan, Monica. Apay, ania maipaayko? Isagsaganamin dagiti itedmi a tulong iti maysa nga amponan. Amangan kunak no adda pay mainayonyo. Oh, of course, of course. Sadino a ayanyo? Addakami ditoy simbaan. Ditoykami nga agsagsagana. Pangur-urayanmi metten ken ni Padre, ta amangan no sumurot met. Ah, kasta kadi. Okay, umayak dita ita met laeng. Ammom, Monica, amkek nga amangan no maaddaanta iti parikut ken ni Papam gapu ken ni Mister Wong. Apay koma met, Yaya? Saanmo ngamin nga ibagbaga ken ni Papam nga agsarsaritakay iti daydiay nga MJ. Nasken kadi pay, Yaya Ising? Rumbeng laeng a maammoanna dayta, balasangko. Awan met ti dakes iti dayta, saan kadi? Saan met siguro a dakes no tultulongannak ni Mister Wong kadagiti ar-aramidek para kadagiti umili. Ay. Yaya, saan a dakes ti ar-aramidek. Dayta koma ti panunot. Ania daytoy a report, Hepe? Maysa nga ina ti immawag a nasapa idiay presinto, Mayora. In-reportna a mapukpukaw ti anakna nga agtawen iti 16. Ania? Inurayko nga immay a personal idiay presinto, ket innalak ti statementna. Ania ti development iti kaso? Madama pay laeng ti imbestigasion, Mayora. Padpadasen dagiti kakadua nga ammoen no asino dagiti naudi a nakakuyog ti biktima. Oh, Hepe, sabali ti agparparikna kaniak iti daytoy a blotter. Mayora. Isu a sapay la koma ta maimbestigaran a naimbag ti maipapan iti daytoy. Talaga ngamin a sabali ti agparparikna kaniak. Umdas kadin dagita maipan idiay amponan, Monica? Panagkunak ket sobra-sobran, Mister Wong. Diak la impagarup nga adu gayam ti itedyo. Imbagakon kenka. No maipanggep tulong, dagita kayatko a aramiden. Isu met la gayam nga aglaplapusananmo ti maaw-awatyo a parabur, Mister Wong. Talaga ngamin kayatko tulong sabali. Suerte dayta negosio. Kasta kadi? Wen, Monica. Sabagay. O ania, mapantayon? Awan pay met Padre Simon. Amangan no mabayagan pay iti napananna. Ah, kasta kadi. Wen, Mister Wong. Isu nga awagakon ni Hepe. tapno ipaayannatayo iti escort. Itulodtayon dagiti atulong iti daydiay nga ampunan. Adda inasikasok ditoy munisipio. Isu a dimmagasak ditoy opisina. Leon. Oh. Oh. Apay, Chona? Adda kadi parikut? Saanna ngamin a mapunas iti panunotko ti kaso nga as-asikasuen ita da Hepe Salvador. Ania a kaso? Maipapan iti mapukpukaw nga agtutubo. Mano ti tawenna? 16, Leon. Ania? Oh, apay a naklaatka? Adda kadi ti... No aniaman ti atapem gapu iti reaksionko, pangngaasim koma, ta saan, Chona. Awan ti ammok iti dayta no isu ti pampanunotem. Nasinged gayam da Mister Wong ken Monica, Manang Ising. Ay. Apay a nagsennaayka iti nauneg? Saanda a nasinged, Hepe. Kinapudnona, ita laeng a nakakuyogmi ni Mister Wong. Ta idi naammoanna a tumultulong ni Monica kadagiti agkasapulan nga agindeg ditoy San Bartolome, indiayanna met ti tulongna. Ah, kasta kadi? Wen, Hepe. Siempre, no para kadagiti agkasapulan, saan a pagkedkedan ni Monica dayta. Sabagay, nasinged sa met da Don Leon ken Mister Wong. Ha? Kasta ti nadlawko, Manang Ising. Isu nga awan met ti dakesna no agbalin met a nasinged da Monica ken Mister Wong no maipapanen iti panangtulongda kadagiti agkasapulan. Saanen a nakaskasdaaw dayta, Manang Ising. Saankayo met a madagdagari? Adda kadi parikut? Diak man ammo, Bogie. Ngem sabali ti agparparikna kaniak. Ania? Kasla adda ti mapaspasamak a diak magustuan. Ngem, ania koma dayta, amo? Dayta ti diak maibaga. Ket nasken a maduktangak. Nasken a maammoak no apay a kastoy ti marikriknak. Ni met Don Leon daytoy. Apay ngata? Hello, Don Leon? Hepe, ti ammok ket adda manen institusion a tinulongan da Monica nga anakko. Nagkiddawda kadi ti police escort? Agpayso dayta, Don Leon. Wen, iniskortanmi ida. Kasta kadi? Addakami ditoy amponan, Don Leon. Kasta gayam. Nakaragragsakda ngarud ditoy. Adu ti naipaayda a tulong. Ninayonan kano ngamin ni Mister Wong dagiti naited ditoy. Mister Wong? Wen, Don Leon. Kinapudnona, kakuyogmi ita ditoy ni Mister Wong. Awan ti ammok iti dayta, Leon. Basta ti ammok laeng, adda tultulongan da Monica. Aniaka metten? Awan pay serbim, Chona. Ha? No maisagmak ni Monica, agannadka kaniak. Ania? Ngem, pinutednan ti saritaan. Apay a siak manen ti sidiren ni Leon maipapan iti ar-aramiden ni Monica? Ania koma ti dakes iti panangtulong ni Monica iti daydiay nga amponan? Kitam dagiti ubbing, Hepe. Ay, Dante! Napalalo lagsakda. Wen ngarud, Mister Wong. Mayatanak makakitkita kadakuada. Kasla malakipko idi ubbingak pay. Mister Wong? Dayta agpayso, Hepe. Nalagsakak met idi no adda maawatko regalo. Mister Wong. Isu naissemak tumulong. Naimbag ngarud no ammoak kastoy al-aramiden, anak Don Leon. Uray kaskasano, makatulongak met maliklikat. Pakaragsakanmi ti kasta a kapanunotam, Mister Wong. Kas kanayon, ibagak, nalagsakak tumulong, ta suerte dayta business. Akulayka, Kotse Don Leon dayta nagsardeng batog amponan. No kasta, immay met ditoy Don Leon. Madanaganak, Monica. Saan a kellaat nga umay ni Papam no awan ti dina magustuan. Awan met ti dakes nga ar-aramidenta, saan kadi, Yaya? Monica. Immayta ditoy tapno tumulong. Isu a panagkunak ket awan ti rumbeng a pagdanagam. Ay, diak ammo. Ngem talaga a sabali ti agparparikna kaniak. Siak ti makaammo, Yaya Ising. Dika koma madanagan. Dimo imbagbaga kaniak, Don Leon. Naisem gayam anakmo tumulong maliklikat. Mister Wong, agam-ammotan. Ha? Ania kayatmo sawen? Saanka koman nga agindidipay. Don Leon, no ania man kayatmo pagpalangen, awan ammok dayta banag. Ay. Isu sa pay la koma saan daytoy banag mangdadael panaggayyemta, Don Leon. Remember, nasayaat a gayyem. Ngem dakesak, kapusol. Kinapudnona, Manang Ising, ita laeng a nakitak nga immay ni Don Leon iti kastoy nga aktibidad. Hepe Salvador. Namin-anon nga ineskortankayo ken ni Monica. Ngem, ita laeng nga nakitak nga immay ni Don Leon. Ne, adda kadi parikut, Manang Ising? Ay, kua. Awan met ketdi, Hepe. Siguradoka, Manang Ising? Wen, Hepe. Awan ti parikut. Patiennak koma. Papa, kayatnak kano a kasarita? Itay pay la idiay amponan. Talaga a kayatkan a kasarita. Ngem linapdak ti bagik, Monica. Papa. Nagsaritata nga agannadka kadagiti papanam tapno saanka a paglan. Saan kadi? Wen, Papa. Diak malipatan dayta. Apay ngarud a kasdiay ti ar-aramidem? Papa? Ammom kadi no ania ti ar-aramidem, ha, Monica? Ammom kadi no ania a peggad ti serserkam? Ne, mabiit laeng, Papa. Ania a peggad nga ibagbagayo? Saanak nga agpeggad. Ti kunam. Ngem siak ti mangibagbaga kenka nga agpeggadka. Ania? Isu a manipud ita, diak kayat a rummuarka ditoy balay. Ania? Ania ti madi nga inaramidko, Papa? Apay a kasta metten ti ibagbagam kaniak? Apay a kayatnak a maikan ditoy balay? Imbagak metten, siak ti makaammo no agpeggadka wenno saan. Isu a manipud ita, agtalinaedka laengen ditoy balay. Ania? Nalawag met siguron kenka dayta. Saan a nalawag, Papa. Ngamin, saan a rumbeng a lapdannak a mangtulong kadagiti agkasapulan nga agindeg ditoy San Bartolome. Dinak sukiren, Monica! Nagsaritata, Papa. Sinaludsodko kenka no ania ti ar-aramidem nga illegal. Imbagam nga awan ket namatiak. Ita, kasta ti aramidem? No talaga nga awan ti illegal nga ar-aramidem, awan ngarud ti rason tapno lapdannak iti ar-aramidek. Monica. Ket no ipilitmo ti kayatmo nga agtalinaedak lattan ditoy balay, ladingitek met nga ibaga, saanka a tungpalen, Papa. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode, isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Ma'am Jonah, nagtured ni Monica a nangsungbat iti amana. Ising. Nasiputak ti nalaus a pungtot ni Don Leon. Kunak no kabilenna itay ni Monica. Saan a maitured ni Leon a kabilen ni Monica, Ising. Ipatpategna unay ti anakmi. Ma'am Jonah. Isu nga uray ania ti mapaspasamak, saan a rumbeng a maduktalan. Jonah! Ma'am, ni sir. Sige, ta mapanak iti ayanna. Amangan no makaunget no diak umasideg a dagus. Bilibak kenka, Maximo. Naisamilam pay laeng nga angted regalo kaniak. Sadino nangalam daytoy babbai? Adda ita ditoy rest house. Kasta gayam. Talaga kabisadom kursonadak, babai. Bilibak kenka, Maximo. O, sige, sige. Asikasuam a ar-aramidem. Ulitek, agyamanak regalom, ha? Bye. Sumken manen sabali, Likna. Apaman a kitak daydiay babai, awanan buot ditoy rest house. Diakon agtaktak. Aramidakon rumbeng. Saan a siak ti nagkurang, Jonah. Saan a siak. Leon. Diak magustuan ti napasamak. Ania ngamin aya ti kaungetmo nga inaramid ti anakta? Agtintinnulongda ken ni Mister Wong. Ania? Dayta ti agpayso. No saan pay a nagparikna kaniak, diak koma pay naammoan a nasingedda gayamen ken ni Mister Wong. Ania ngamin ti kabutengmo iti Diak kayat a maisagmak ni Monica. Dayta ti kaamakko. Saan kadi a nalawag kenka dayta, ha? Ha? Awan ti panagtalekko ken ni Mister Wong. Dayta ti pagpungpungtotak, Jonah. Ket saanka met siguro a mennel tapno dimo maawatan ti kayatko a sawen. Diak ninamnama nga umayka ditoy dagusko, Chief. Kumustakan, Mendez? Mayaten, Chief. No bigat, agsubliakon iti trabaho. Nasayaat met. Panagkunak ket adda napateg nga ibagam kaniak, Chief. Saan met siguro a mailimed kenka ti maipapan iti agtutubo a mapukpukaw. Chief? Sabali ti agparparikna kaniak, Mendez. Isu a maamakak. Chief? Isu a nasayaat met a makasublikan iti trabahom no bigat. Ammok a dakkel ti maitulongmo iti agdama a kaso a nasken a sulbarentayo. Saanmo met siguro a mababalaw diay amam, iha. Apay koma a saan, Mama? Monica. Kinasaritak ni Papa iti nalapat. Nagkinaawatankami. Ngem iti mapaspasamak, kasla adda dina kayat a maammuak. Ania? Ne, ania koma met dayta, iha? Diak ammo, Mama. Amangan no adda ketdi met ammom. Ha? Ne, awan met ti ammok, iha. Ania koma ngay? Sapay la koma ngarud ta agpayso nga awan, Mama. Ta no maduktalak nga adda, sigurado nga agsakitto ti nakemko. Nadnadlaw a naragsakka, Mister Wong. Awan ti rason tapno agladingitak, Don Leon. Oo. Amangan no sabali manen pampanunotem. Amangan no atapka manen kaniak. No awan ti sabali a diarmo, ania koma a gapu nga agatapak, Mister Wong? Kunakto pay ket, sabali talaga atapmo, ta madlaw ti ignaymo, Don Leon. Ngem saanko tutupan dayta diarmo. Awan dakes a ar-aramidek. Addaak ditoy para business. Saan tapno agaramid pagpungtotam. Isu relax ka laeng, Don Leon. Narigat malaokan atap business ta. Isu saan rumbeng dayta ar-aramidem. Dayta tandaanam, Don Leon. Siguradoka kadi iti kasta a planom, Monica? Wen, Yaya Ising. Adda kenka no dinakon kuyogen. Ha? Agingga a saan nga ibaga ni Papa no apay a dina kayat ti ar-aramidek. Saanak met latta nga agsardeng. Ngamin, awan met ti dakes iti ar-aramidek, saan kadi? Monica, balasangko. Saan ngata a ti panagtintinnulongyo ken ni Mister Wong ti saan a magustuan ni Papam? Apay ngarud a dina ibaga kaniak no dayta ti dina kayat? Ha? Ibagana koma no ania ti dina kayat, Yaya. Iti kasta, ammok ti ar-aramidek. Ket no bilang laeng, ta ti panangtultulong kaniak ni Mister Wong ti makagapu, nasken nga ilawlawagna kaniak no apay. Amo, narigat ti sasaadam ita. Bogie. Ammok a maipitka. Dimo kayat nga ibaga a dimo magustuan ti asideg ni Mister Wong ken ni Monica. Ngamin, sigurado nga agdamag kenka ti anakmo. Pudno dayta, Bogie. Ta no ibagak ken ni Monica a napeggad a tao ni Mister Wong, sigurado a saludsodenna met kaniak nga apay ngarud a nakisinningedak ken ni Mister Wong. Amo. Isu a maipitak ita, Bogie. Ket ti diak magustuan, isu ti panagsukir kaniak ti anakko. Ni Maximo. Hello, Maximo. Wen, nalagsakak, Maximo. Aglaplapusanan lagsakko. Sikan makaammo, bangkay. Kas iti sikod, Maximo. Siguraduem, awan maalata ebidensia. Nalawag kadi? Good. Dayta magustuak kenka, Maximo. Dika agdanag. Adda punosmo kaniak. Basta siguraduem laeng, awan maalata ebidensia. Siak ti madanagan iti ar-aramidem, iha. Kanayon a kasta ti ibagayo, Mama. Ngem diyo met ibaga kaniak no ania ti pagdanaganyo iti ar-aramidek. Monica. Ammoyo, Mama? Marigatankayo nga agpalawag no adda ti ilimlimedyo. Ania? Kasta la kasimple dayta. Ngem no awan ti kalkalubanyo, nalaka laeng met ti panagpalawagyo. Awan ti kalkalubak, iha. Isu nga awan ti rumbeng a duktalem. Okay. Adda kadakayo dayta. Kas iti nakunakon, sapay la koma ta agpayso amin ti ibagbagayo kaniak, tapno saanto nga agsakit ti nakemko. Addan initial a report a naawatmi maipapan iti posible a napasamak iti agtutubo a mapukpukaw, Mayora. No kasta ngarud, agtignaykayo koman, Hepe. Nakadeployan dagiti taok. Aramidenda ti amin tapno masarakanda daydiay nga agtutubo. Nasayaat no kasta. Dika agdanag. Pakaammoankayo a dagus, apaman nga adda maduktalanmi, Mayora Rogante. Agyamanak, Hepe. Namnamaek a sapay la koma ta masarakan pay a sibibiag ti nagpukaw nga agtutubo. Sadino kadi a talaga ti ayan ni Maximo, Mister Wong? Sadino ti nangibaonam kenkuana? Ne, Dolion, apay damagem kaniak dayta? Masdaawak laeng, Mister Wong. Diak makitkita diay talkem a taom. Kinunakon kenka, Dolion. Adda napateg nangibaonak, Maximo. Adda napateg a sasikasuenna. Mister Wong. Pudno agsosio ta negosio. Ngem saan lumbeng amin banag ibagak kenka. Adda limitasion panagsosio ta negosio. Diak met kayat agpegkadak. Ania? Ne, ania koma ti pagpegkadam? Dolion, adda pagsasao. Ti agtatakaw, kapusolna padana agtatakaw. Isu la ti ngitek. Salumbeng italekko kenka amin, banag. I'm sorry. Sabali ti agparparikna kaniak iti inyawag ti informerko. No diak agbiddut, amangan no bangkay laengen ti madanonko iti lugar nga inyawagna. Nayawagkon kadagiti kakaduak ti papanak a lugar. Sumarunoda laengen. Ne, dayta gayamen ti pagilasinan nga imbaga ti informerko. Agpaliiwak pay nga umuna, sakbay a dumsagak ditoy lugan. Kayatko a masigurado ti amin. Amangan ngamin no adda dakes a mapasamak iti kaaddak iti daytoy a lugar. Diak itulok nga adda dakes a mapasamak kaniak. Isu a nasken nga agsiguradoak sakbay a dumsagak ditoy mobil. Saan pay la a nakasangpet dagiti kakaduak iti daytoy a lugar. Dumsagakon. Daydiay ti informerko. Mapanakon iti ayanna. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Nakarkaro itan a madanaganak iti mapaspasamak, Monica. Yaya Ising. Nagbalinka metten a sukir, balasangko. Saan, Yaya. Nagbiddutka no kasta ti panagkunam. Ar-aramidek ti amin tapno awan koma ti saan a nasayaat a mapasamak. Ngem sabali ti ar-aramiden dagiti dadakkelko. Ha? Ania ti kayatmo a sawen? Diak pay maidiretsa kenka, Yaya. Ngem talaga a sabali ti agparparikna kaniak. Kas bilinmo, boss. Naaramidkon ti kayatmo a mapasamak. Nasayaat no kasta, Maximo. Maragsakankayo la ketdi iti lugar a nasaragak, boss. Nasulinek daydiay a lugar. Ket ti pagsayaatanna, adda nalimed a dalan a mabalin a paglibasan. Nalaka laeng ti aglibas no bilang laeng. Good. Kasta kayatko kenka, Maximo. Talaga, pakailanudanka. Napudno kadakayo, boss. Ammoyo dayta. Isu sika paboritok taok, Maximo. Gapu ta ammok a aramidem amin para iti grupo. Sika laeng pagtaltalkak taok, Maximo. Hepe. Mayora, madama ita nakasarsaritak ti nagannak ti minor de edad a mapukpukaw. Kasta kadi? Nasayaat met no kasta, Hepe. Isuna laeng ta maysa a bangkay a nasarakanmi, Mayora. Ania? Dayta ti agpayso. Diosko, unayen dayta. Hepe, ikkannak iti kopia ti reportyo. Kayatko a maammoan no ania ti napasamak iti agtutubo. Dakayo, agsawarkayo pay iti aglawlaw. Bareng no adda maalatayo nga ebidensia maipapan iti daytoy a napasamak. Chief, adda nasarakanmi a bado iti daydiay a banda. Ala, alaenyo, PO1 Mendez. Bareng no adda maalatayo a pagilasinan maipapan iti kinasiasino ti akin-aramid iti daytoy. No maminsan, Monica, saan a rumbeng a pailuyostayo met iti ataptayo. Nangruna, no maipapanen kadagiti ipatpategtayo iti biag. Padre Simon. Ta no pailuyostayo kadagita nga atap, magameranen iti panagduadua ti pannakilangentayo kadakuada. Banag a saan a rumbeng, ta dayta ti pagrugian ti saan a pagkikinnaawatan. Naawatannak kadi, Monica? Wen, Padre. Ngem ladingitek nga ibaga, talaga a sabali ti mapaspasamak iti pamiliami. Monica. Ngem ikagumaak nga imula iti panunotko dagiti balakadmo. Iti kasta, saan a dumakkel ti aniaman a panagduaduak ken ni Papa. Kompleto daytan, Mayora. Karamanen dita ti resulta ti autopsia. Unayen. Nalabes ti inaramidda iti biktima. No nakitayo la koma iti personal ti bangkay, nakarkaro pay ti asi a mariknayo para iti biktima. Adda kadi leadyo maipapan iti suspek? Ladingitek nga ibaga, ngem awan pay laeng, Mayora. Hepe, aramidenyo ti amin. Nakakaasi ti namay-anda iti biktima. Nasken a matiliw no asinoman daydiay nga awanan bain. Aramidenmi ti amin, Mayora. Ikarik dayta. Ay na, Padre, imbagak ngaruden kadakayo. Siak ti madanagan. Talaga ngamin nga agrason ni Monica. Ti amkek ket amangan no makabil ni Sir Leon. Manang Ising, saan met siguro a kabilen ni Don Leon ti anakna. Padre. Madlaw met nga ipatpateg ni Don Leon ti kakaisuna nga anakda ken ni Mayora Chona. Isu nga imposible a kabilenna ni Monica. Ay, diak ammo, Padre. Ngem kasanon no mairana a napudot ti ulo ni Sir Leon? Kasanon no saan a makapagteppel ket malaw-ananna ni Monica? Manang Ising. Dayta ti nakabutbuteng, Padre. Amangan no anianto ketdi ti mapasamak no bilang laeng. Mayat! Mayat, Maximo! Magustuak daytoy lokal. Nasulinek ken husto kunam. Napintas lokasionna, ta adda nakasagana a paglibasan dagiti tao no bilang adda lumaut pulis. No kadagiti pulis, mailimedtayo daytoy a lugar, boss. Ngem panagkuna, saantayo a mailimed daytoy ken ni Don Leon. Maawat a kayatmo sawen, Maximo. Teritorioyo Leon daytoy lokal. Masiguradoak, nalaka laeng masalakan a daytoy lokal. Ngem dika agdanag. Kunaakon, Don Leon. Ania ti kayatmo a sawen, boss? Siakon makaammo. Ti importante, matungpalko pay kali ken ni Hepe Salvatore. Boss! Isu bilinenka manen, ha? Nasken maitedkon bulletproof vest. Inkalik Hepe Salvatore ken dagiti tao. Iti kasta, mangalak panagtalekda. Diak impagarup nga umayka ditoy munisipio, iha. Naggapukami ken ni Yaya Ising idiay simbaan, Mama. Dimmagaskamin ditoy. Apay, Mama? Adda kadi parikut? Ammok a dika nagpakada ken ni Papam. Ta sigurado nga awan idiay balay daydiay. Dayta ti pagdanagak. Mama, pangaasim. Dimo koma rugian dayta. Dika kayat a sidiran manen. Monica. Ti nasayaat, agpakadaakon. Amangan no sadino pay ti papanan ti saritaanta. Kas iti nakunakon, dika kayat a sidiran. Nagsubli gayamen ni Maximo. Kayat a sawen dayta, nalpasen ti impaaramidmo kenkuana. Saanak libak, Don Leon. Wen, nalpasen impaaramidko, Maximo. Kasta gayam. Adda kami nasalakak a balbalo lokal. Aramidek hideout dagiti tao. Ammom met nalaut damo nagpaknian dagiti tao. Wen, ammok. Ta siak pay ngarud ti nangiyawag kenka. Siak ti nangipagammo kenka. Dayta ngarud. Ngem ita, addan kabalbalo hideout dagiti tao. Sika laeng nangibagaak daytoy. Isu no malaut hideout. Oh. Ania, Mister Wong? Awan. Awan, Don Leon. Partner ta negosio. Isu lumbeng laeng agtalekak kenka. Ket sapay la koma, kastaka met kaniak. Naimbag laengen ta nakasangpettan ditoy mansion. Naunaanta ni Sir Leon. Yaya. No immuna a simmangpet ni Papam, ay, diak la ammon a saritaen. Imbagak met kenka a siak ti makaammo, saan kadi? Monica. Basta ti ammok ket awan ti dakes nga ar-aramidek. Saan a dakes ti tumulong, Yaya. Ammom dayta. Wen met ketdi a, balasangko. Ket awan ti karbengan ni Papa a manglapped kaniak iti panangtulongko kadagiti agkasapulan. Talaga a sukirek ni Papa no lapdannak iti ar-aramidek. Ania diay kunam, boss? Kayatko sampulam, Don Leon. Boss. Kayatko maikkan pagpampanunotan. Isu mangalamidka banag mampulibol panunotna. Matungpal, boss. Ti kayatko data nadalus. Mabalin kadi, Maximo? Tay saan pulos a tapen, Don Leon. Adda pakainaikantayo. Dika madanagan, boss. Talaga a kasta ti aramidek. Iha? Papa. Kaguranak kadi? Rumbeng kadi a guraenkayo, Papa? Monica, iha. No ipilpilitko man ti kayatko kenka, dayta ket tapno maprotektaranka. Apay koma a protektarannak? Ket awan met ti pagpeggadak, Papa? Iha, dimo ammo no ania ti agraraira ita a peggad. Dayta ti pagdanagak. Maymaysa ti ammok, Papa. Awan ti kabusorko. Kangrunaanen nga awan ti kabusoryo a nagannak kaniak. Isu nga awan ti dakes a mapasamak kaniak. Ti ammo siguro ni Don Leon, ket dimi kabaelan nga aramiden ti kayatmi ditoy teritorioda. Ngem nagbiddut daydiay a Don. Ket husto ti bilin kaniak ni boss. Nasken a sampulanmi daydiay a Don Leon. Ngem saan a rumbeng a maammoanna nga aramidmi ti aniaman a mapasamak. Dita ti pagurayak. Ipatungpalko ti bilin ti amok tapno sigurado a maapektaran ti grupo ni Don Leon. Siak kadi manen ti kaguram gapu iti kasdiay nga imbaga kenka ni Monica. Jonah. No maminsan, diakon ammo no sadino ti paglugarak. Maipitak kadakayo ken ni Monica. Ti laeng kiddawko, matulongannak koma a mangilimed ken ni Monica iti amin. Awanen ti sabali pay. Ar-aramidek met dayta, saan kadi? Jonah. No dadduma, dayta laengen ti ipampanunotak iti rason, Leon. No maminsan, maliwayak payen ti talaga nga obligasion tapno maaramidko laeng ti kayatmo. Isu a sapay la koma ta maawatam met ti kasasaadko no maipapanen ken ni Monica. Kasla maikawak ita iti kastoy nga ar-aramidenta, Chief. Ania ti kayatmo a sawen, Mendez? Kasla saanak metten a nairuam iti kastoy a panagrondata. Nalabit a gapu ta agsapan, ngem itultuloyta latta ti agronronda. Siguro. Kasta siguro, Chief. Mendez, adda ar-aribungbunganda iti daydiay a banda. Wen nga agpayso. Isardengmo ti mobil. Nasken a maammoanta no ania ti ar-aribungbungan dagiti adda dita. Areglado, Chief. Mendez, agtalinaedka laeng ditoy mobil. Siak laeng ti dumsaag. Ditoyka laeng tapno makaawagka a dagus iti backup no bilang laeng. Ha? Apay, Chief? Ania ti atapmo? Amangan no maysa a dibersion dayta, Atong. Nangruna, ket pasig a lallaki dagita. Ha? Wen nga agpayso, Chief. Isu a ditoyka laeng. Ket agalertoka koma, PO1 Mendez. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Agpakadaakon, bayat nga addaka pay, Papa. Monica. Adda saritaanmi idi kalman ken ni Padre Simon. Mapankami iti ayan dagiti nauraman idi. Ania ti aramidenyo idiay? Mapanmi ammoen no ania ti kasapulanda idiay. Ta adda ngamin nadamag ni Padre a kasla nabaybay-anda met kanon. Kalpasan ti relokasionda. Asino ti kaduayo? Kaibagbagak laeng met, Papa. Ni Padre Simon. Ay, sige, iha. Agannadkayo. Apay, Bugi? Amo, adda napapatay a taotayo. Ania? Kasano a napasamak dayta? Adda kadi engkuentro a napasamak idi rabii? Awan, Amo. Ngem segun iti impormasion nga inyawag kaniak ti kontaktayo, na-salvage ti taotayo. Ania? Dayta ti agpayso, Amo. Bugi, kayatko nga ammoem ti pudno a napasamak. Ngem diak kayat a madlaw ti uray asino nga adda pakainaigan kadatayo daydiay a napapatay. Idi la naminsan a nasarakan ti bangkay ti nagpukaw nga agtutubo, ita, adda manen nasarakan a bangkay a maatap a biktima ti salvage. Mayora. Ania kadin ti mapaspasamak ditoy San Bartolome? Apay nga agsasaruno metten ti bangkay a masarsarakanyo? Mayora, ladingitek dagitoy a mapaspasamak ita. Saanyo koma a panunoten a saanmi nga ar-aramiden ti trabahomi. Hepe. Saanmi met a magustuan dagitoy a mapaspasamak ita. Isu ngarud nga ar-aramidenmi ti amin a kabaelanmi tapno masulbar dagitoy a kaso. Rumbeng laeng, Hepe. Ket sapay la koma ta masulbaryon dagitoy a mapaspasamak ita. Kinapudnona, ur-urayek da Monica ken Manang Ising, Narding. Adda ngamin saritaanmi ita. Kasta kadi, Simon? Ne. Narding, nalidayka. Apay, ania ti parikut? Saan met siguro a mailimed kenka ti nagsasaruno a napasamak ditoy ili. No maipapan kadagiti nasarakan a bangkay, pudno a makapaladingit, Narding. Nangruna ti pannakasarakyon iti bangkay diay agtutubo. Simon. Naammoanyo kadin no asino ti nangaramid iti nakaam-ames a krimen? Awan pay a pulos ti lead-mi. Nakaal-alingaget daydiay a napasamak, Narding. Uray asino ita kadagiti agindeg ditoy San Bartolome ti pagdamagan, patay ti kayatda nga ipataw iti asinoman a nagaramid iti kasdiay. Immayka kadi ditoy, ta naammoam metten ti maipapan iti nasarakan a bangkay. Ipapanmo kadi manen nga adda ammok iti daydiay, Jonah? Leon. Dimmagasak ditoy tapno ibagak kenka a saanak nga agawid no rabii. Ha? Apay? Sadino ti papanam? Adda nasken nga asikasuek, isu a sika pay laeng ti makaammo ken ni Monica. Amangan no ania manen ti aramidenna. Kas kidawmo, boss, simmangpeten dagiti bulletproof vest. Very good, Maximo. Talaga, listoka. Kasano ti panangtedmo kadagidiay, kadagiti pulis, boss? Siakon makaammo dayta banag, Maximo. Awan gayam. Ania damagmo maipapan, Leon? Segun iti taotayo a binilinko nga agpaliiw, boss, pinagtignay kano daydiay a Bugi dagiti taoda. Ania kayatmo sawen? Panagkunak, boss, Kayatda nga ammoen no asino ti nangpatay iti taoda. Kunakto met ngamin. Sigurado malilibukan, Don Leon, maipapan kasdiay napasamak. Isu pay a maibus olasna agimbestigar. Basta aramidentayo lumbeng tapno mapapigsatayo pay ni Kosyo. Apag-isu, Monica, daydiay ni Padre Simon. Isu ti adda iti ridaw ti simbaan. Nakababain, Yaya. Madlaw a nagur-uray ni Padre Simon. Dayta laeng a. Ket kasano ngarud? Pumanawtayo met la a dagus wenno ania? Urayennak la biiten ditoy, Yaya. Dumsaagak biit, agkararagak. Ammok, diak sayonan daytoy nga aramidenyo. Bogie, agtalekka kaniak. Kunak man no kayatyo a maammoan no asino ti nangpatay iti maysa a taotayo. Talaga a kayatko a maammoan dayta. Di met kunam nga addan tao a binilinmo nga agkalap iti impormasion? Pudno dayta, Amo. Met la gayam. Saan ngarud a rumbeng agtaktakak pay laeng. Basta mapanta idiay ayan ni Mister Wong, ngem umianta idiay. Amo. Ngem kayatko a nakasagana laeng dagiti buyotta. Tapno bilang laeng, makarautda a dagus. Saan ngata nga as-asikasuen ni Mayora Chona ti kasapulan dagiti adda ditoy? Padre Simon. No diak mariro, imbaga kaniak ni Mayora Chona a siguraduenna a maipaay ti amin a kasapulan dagiti nayakar iti daytoy a lugar. Malagipko dayta, Padre Simon. Imbaga dayta ni Mama. Monica, diak kayat ti agpanunot iti madi. Nangruna, ket ammok a nasingpet ni Mayora Chona nga inam. Padre. Isu a sikan ti makisarita iti inam. Ammoem no ania ti pudno, ta kaasi met dagiti adda ditoy. Kumusta dagiti binilinmo nga agilako droga? Nagtignaydan, boss. Ah, nasayaat. Diak kayat matengga epektos, Maximo. Lumbeng laeng maibusen ti stock tapno mangipatulod sabali stock dagiti taotayo idiay siudad. Matungpal ti aniaman a bilinyo, boss. Intalek kaniak Don Leon maipapan dayta business. Basta kayatna agpartner kami latta. Isu siak makaammo agpatalay business. Ket paneknekak kenkuana a adayo nalalaingak. Amangan no dinanto maaklon dayta, boss. Makaammon biagna, Don Leon. No dina maaklon amin, saankon palikot dayta banag. Imposible a saan a tungpalen ni Ma'am Chona ti imbagana. Masdaawak met, Yaya. Nakitam met ti situasion dagiti adda iti daydiay a relocation site. Kasla nabaybay-andan a talaga. Monica. Siak payen ti mabain itay. Nangruna ket nakita met a mismo ni Padre Simon ti situasion. Ania ti planom ita, balasangko? Agdiretsotan idiay opisina ni Mama. Diak kayat a pagbayagen daytoy a banag. Siguradoka kadi iti dayta nga impormasion? Okay ngarud. Agtignaykami a dagus. Umadayokan iti dayta a disso. Ta amangan no maisagmakka pay. Sige. Agannadka. Bye. Mapagtalkan ti source nga immawag kaniak. Isu a saan a rumbeng a yaleng-alengko ti impormasion nga inyawagna. Bilinek dagiti taok nga agsaganada. Siak pay laeng ti agtignay. Ket no bilang ti agpeggadak, makarespondeda a dagus. Nagdiretsoakon ditoy. Kalpasan a naggapukami kada Yaya Ising ken Padre Simon idiay relocation site, Mama. Ket kumustada met idiay, iha? Di met inkarim a tulongam ida, Mama? Wen, iha. Linawas nga adda ti maipapaay a tulong kadakuada. No pudno dayta, apay ngarud a kasla nabaybay-andan? Ania? Dayta ti agpayso, Mama. Nakakaasi dagiti umili a nayakar iti daydiay a disso. Saan met siguro a dakes no umiankami iti talkek a taok ditoy lugarmo. Saan kadi, Mister Wong? Of course. Don't worry, Don Leon. Welcome kayo ditoy. Agyamanak no kasta, Mister Wong. Mabalin kadi maammuan no ania makakapu? Apay kayatmo umian ditoy lugarko? Ay, medyo adda saanmi a nagkinnaawatan iti asawak. Ah, lovers' quarrel. Sikato met ngamin, Don Leon. Rumbeng koma adda mistressmo. Tapno adda sidadaan papanam no adda susikyo a asawam. Am-ammonak, Mister Wong. Saanak a naessem iti babai. Saan a kas kenka. Ha? Ania kayatmo sawen, Don Leon? Uray saanmo nga aklonen, ammok a sika ti nangparigat, nangrames, ken nangpatay iti agtutubo a nasarakan ti bangkayna. Ha? Don Leon, remember, no evidence, no crime. Husto ka, Mister Wong! Magustuak dayta nga imbagam. No evidence, no crime. No kasta, agpayso amin nga imbaga ni Monica kaniak itay dimmagasda idiay munisipio, Padre Simon? Siak a mismo ti nakapaneknek, Mayora. Kasano a napasamak ti kasdiay? Ket linawas nga adda maipatpatulod a tulong kadakuada. Amangan no adda met sabali nga ar-aramiden ti tao a taltalkem maipapan iti dayta a banag, Mayora. Saan a mabalin dayta. Diak la ketdi pakawanen dagiti taok no adda sabali nga ar-aramidenda. Ngem rumbeng la nga ammuem nga umuna ti agpayso, Mayora Chona. Narigat met no dusaem lattan dagiti taom a saanmo met a napaneknekan ti agpayso. Daydiay ti lugan a sursurotek. Kunak la ketdi no nayaw-awannakon. Saan a rumbeng a makadlaw dagiti nakalugan dita. Amangan no ania ti mapasamak. Nasken a mapaneknekak ti amin. Diak kayat a makapuslitda nga aglako iti droga ditoy San Bartolome. Droga ti ramut ti amin a krimen ken kinadakes. Isu a rumbeng laeng a mapaksiat dagiti adda pakainaiganna iti droga. Daydiayen ti sursurotek. Nagsikko iti daydiay a banda. Surotek latta. Nasken nga agannadak. Medyo nasulineken a lugar daytoy tinurongda. Dumistansiaak bassit. Tapno saanda nga agatap a sursurotek ida. Ta no makadlawda, delikadoak metten. Ikagumaak ti agannad. Oops! Oh, palpaltogandakon dagiti adda iti sursurotek a lugan. Nasken nga umawagakon iti backup. Charlie Sierra to P1 Mendez. Agrespondekayon. Palpaltogandakon dagiti sursurotek. I repeat, agrespondekayon. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Agkakabileg ti igam dagiti tao ni Mister Wong nga adda ditoy, Amo. Nadlawko met dayta, Bogie. Pilitek ti makisinninged kadagiti taona nga adda ditoy. Aramidem ti rumbeng. Alaem ti panagtalekda. Matungpal dayta, Amo. Agsubliak metten iti ayan ni Mr. Wong. Saan a rumbeng a makitana nga agkinkinnisiimkami ken ni Bogie, ta amangan no nakarkaro nga aggatang. Naimbag ta naikagumaak ti rimmuar iti lugan nga inaramatko. Tinatakdan iti bala ti lugan. Apay nga awan met laengen da Mendez? Idiay ti ayan dagiti kabusor. Daydiay ti maysa. Napuntaak. Addan dagiti kakaduak. Patas itan ti laban. Delikado daytoy, Mr. Wong. Oh, apay manen, Don Leon? Madama ti ranget iti nagbaetan dagiti pulis ken dagiti pusher. Ania? Kasano naammuam dayta? Nalipatam kadin nga addaka ditoy teritoriok, Mr. Wong? Awan ti saanko a maammuan. Don Leon. Pagsaritaantan ti rumbeng a maaramid no bilang ta adda matiliw kadagiti taom a karangranget ita dagiti pulis. Hello, Padre Simon. Mayora, pudno kadi nga adda mapaspasamak a ranget? Ania? Ne, diak pay ammo ti maipapan iti dayta, Padre. Ti sakristanko ti nagkuna. Ladingitek, ngem awan pay ti naawatko a report, Padre. Kasta kadi. Ala ngarud. Agyamanak laengen, Mayora. Bye. Bye. Ania ngata ti mapaspasamak? Ania a ranget diay damdamagen kaniak ni Padre Simon? Agpayso ti amin, boss. Madama pay laeng ti ranget. Kasano napasamak kasta? Diak pay maibaga, boss. Oh, Maximo. Ammomon rumbeng aramidem. Wen, boss. Diak kayat adda matiliwda sibibiag. Matungpal, boss. Ammok naligat ti desisyon a aramidem. Ngem laglagipem, pagsayaatan grupo. Dika agdanag, boss. Aramidek ti rumbeng. Saanta a mabalin ti rummuar, Monica. Apay aya? Adda mapaspasamak a ranget iti nagbaetan dagiti pulis ken dagiti maatap a pusher. Ania? Dayta ti agpayso balasangko. Nakaam-amak no rummuarta ita. Yaya. Isu a pangngaasim, agtalinaedta pay laeng ditoy mansion. Makauray ti panangipaayta iti tulong kadagiti agkasapulan. Narigat no makigasanggasatta, ta napeggad ti rummuar ita. Sawarenyo ti aglawlaw. Agannadkayo laeng. Amangan no adda pay kabusor iti aglawlaw. Amin nga ebidensia a maalayo, alaenyo. Kitaek ti uneg ti kotse nga inaramat dagiti suspek. No diak mariro, droga la ketdi dagitoy nakasupot. Husto ti inyawag kaniak ti source ko. Talaga a pusher dagiti sinurotko. Naggapuakon idiay presinto. Ngem awan pay idiay ti kaaduan kadagiti pulis, Mayora. Padre. Sapay la koma ta dagiti nakaengkuentro da Hepe ket isu met la ti responsable kadagiti napasamak a krimen iti kallabes. Koma, Padre. Nangruna ti napasamak iti agtutubo. Nakabutbutengen dagiti a mapaspasamak ditoy San Bartolome. Mayora, adda asi ti Dios kadagiti pinarsuana. Patiek a marisut met la amin dagitoy a mapaspasamak ita. Isu a saantayo koma a liwayan ti agkararag. Ania ti madamag, Mr. Wong? Awan rumbeng pagdanagantayo. Awan a tiliw, puyotko. No kasta ngarud, apay a nauneg ti sennaaymo? Dakkel met ngata nakumpiskar da epektos. Ania? Dayta agpayso. Ket gapu ta agpatnelta, kalamanka met a Luki, gapu kasdiay napasamak. Oh, Mister Wong. Kayatmo sumulot kaniak? Kayatko Lilacs, tapno liwliwagko panunotko. Saanen. Makaammoak metten a mangiliwliwag iti dudukotko. Apag-isu ti umayyo ditoy simbaan, Mister Wong? Oh, apay, Padre Simon? Ita ti saritaanmi ken ni Monica a panangtulong kadagiti nagbalin a biktima ti uram ditoy San Bartolome. Ah, kasta kadi? Apay saan imbagka, Monica, dayta? Kayatko met tulong. Saan pay a naladaw ti amin, Mister Wong. Awan pay met da Monica ken Manang Ising. Adda pay oras tapno makapagsaganakayo. Ala ngarud. Saan lumbeng taktak, Padre. Ita met laeng, gatangakon kasapulan, umili. Agawidak koman ngem napanunotko ti dimmagas ditoy opisina. Kumusta ti inasikaso? Nairimpasmo kadi? Dimon panunoten daydiay. Nalpaskon. Nasayaat ngarud no kasta. No agawidak, madanonko kadi idiay mansion ni Monica? Diak la namnamaen. Immawag itay nga agkukuyogda kada Padre Simon a mangted iti tulong. Ah, sadino? Iti lugar a nakaiyakaran dagiti nauraman idi nga umili. Boss, husto koma no imettayo metten dagiti bulletproof vest tapno naitedtayon ken ni Hepe. No, saan mabalin ditoy pangtedantayo, Maximo. Ha? Tatanto mismo mapan mangted kadagidiay presinto. Kasta kadi ti planoyo, boss? Wen, Maximo. Ngem no ita, konsentritayo tulong. Diak kayat dumlaw, Monica. Ammomon, kayatko sawen. Boss, lugan ni Don Leon dayta. Kunak no adda sabali wakasna ag-relax. Ngem simmulot met ditoy. Ala, mabiit laeng, innak sapten, Don Leon. Makapungpungtot ni Papam a pimmanaw ditoy opisina, iha. Addan ditoy ni Papa, Mama. Ania? Wen, Mama. Madama ti panagsaritada ken ni Padre Simon. Ay, Diyos ko. Dikay agdanag, Mama. Siakon ti makaammo. Total, awan met ti dakes iti ar-aramidek. Isu a saankayo a madanagan. Sapay la koma ngarud, iha, ta awan ti dakes a mapasamak. Natangken a talaga ti ulom, Monica. Ania kadi manen ti ibagbagayo, Papa? Imbagakon kenka a napeggad ti ar-aramidem ngem dinak pulos denggen. Ania koma ti pagpeggadak iti panangtulongko iti agkasapulan? Monica. Pangaasiyo, Papa. No diyo kayat a madlaw dagiti adda ditoy ti nagalas a diario, sumardengkayo koman, ta kas iti nakunakon, awan ti dakes iti ar-aramidek. Padre, ania ti imbagbaga itay kadakayo ni Sir Leon? Ibagbagana met a pakaragsakanna ti kaaddak ita ditoy. Kasta kadi, Padre? Wen, Manang Ising. Apay, adda kadi parikut? Manang Ising, apay a madandanaganka? Ay, pasensiakan, Padre Simon. Ngem diak maibaga kenka. Ania? Sapay la koma ta maawatannak, Padre. Pasensiakan a talaga. Pagalupko no talaga dinakon kasarita bayat kaaddata ditoy, Don Leon. Mister Wong. Oh, apay, Don Leon? Kasla saan a sayaat riknam. Adda kadi parikut? Sika ti parikut, Mister Wong. Ania? Don Leon, soso ta business. Ngem apay kasta saom? Ania pasolko kenka? Saanen a nasken a damagem pay dayta, Mister Wong. Patiek nga ammom no ania ti kayatko a tumboken. Oh, come on, Don Leon. Padata professional. Soso ta business. Ngem apay kasta a tratom kaniak? Ammom no ania ti diak kayat, Mister Wong. Ngem isu met ti ar-aramidem. Nalipatam sa met nga addaka ditoy San Bartolome. Addaka ditoy baluarte. Simmangpayak ditoy nasayaat, Don Leon. Sika nangallukoy kaniak, soso ta business. Ngem apay kasta saom ita? Ania kayatmo pagpalangen? Diak magustuan ti ar-aramidem. Ti panagtultulongmo iti ar-aramiden ti anakko. Awan dakes a ar-aramidek, Don Leon. Sueldi business no nalaingka tulong sabali. Kayatko laeng tulong kas ar-aramiden Monica. Ammok no ania ti planom, Mister Wong. Dikan agintidammo. Ammok ti likaw ti bagsmo. Diritsaenak man, Don Leon. Saankan palpalikaw. Adaywam ti anakko, Mister Wong. Awan a pulos ti santuek no maipapanen iti kakaisuna nga anakko. Isu nga adaywam ni Monica. Don Leon, saanak interesado anakmo. Dinak kabaelan a lukuen, Mister Wong. Kas iti nakunakon, ammok ti likaw ti bagismo. Isu a dinakto maallilaw. Makaammoka no dika mamati. Panagkunak, saankon palikot dayta. Isu makaammoka, Don Leon. Magagaranka kadin para iti sumaruno a twist iti istoriatayo. Ngem sakbay nga ituloytayo, dimo koma ipalubos a malabsanandaka dagiti sumaruno pay nga episode. Isu nga ag-subscribe kan ta amangan no maipanggep kenkan iti sumaruno nga inkami patangatang. Imbag ta saanyo a tinutopan ni Don Leon, boss. Diak kayat agmala a business, Maximo. Isu diak tinutopan, Don Leon. Boss. Ken maysa, saan rumbeng tutupak partnerko negosio. Ngem sabali ti tratona kadakayo, boss. Baybay-am laeng daydiay, Don Leon. Isu ngarud pimmanawakon idiay, ket diakon pakada pay, Monica. Iti kasta, mapuna satap daydiay, Don Leon. Mala, idiretsotan rest house. Kayatko ni Nana. Napanan ni Mister Wong, Yaya Ising? Pimmanawen, Monica. Apay a saan a nagpakada? Diak man ammo. Ngem kasla ngamin adda dina nagustuhan. Ania? Ken maysa, maymayat metten ti kasdiay. Nadlawko ngamin a kasla adda ti saanda a nagkinnaawatan ken ni Papam. Yaya Ising? Dayta ti agpayso, balasangko. Ngem naimbag ta pimmanaw ni Mister Wong. Saanen a dimmakkel ti aniaman a saanda a nagkinnaawatan. Nadlawmo kadi ti nadlawko, Narding? Nga ania, Simon? Kasla adda susik da Don Leon ken Mister Wong. Ania? Palpaliiwek ida itay bayat ti panagsaritada. Pudno a nakaisem ni Mister Wong. Ngem sabali ti ilanga ni Don Leon. Ania ti nadlawmo ken ni Don Leon? Nakaporpormal a makisarsarita ken ni Mister Wong. Talaga met a kasdiay ti diar ni Don Leon, tunggal adda kasarsaritana, saan kadi? Kangrunaanen no maipapan kadagiti negosiona. Dakayo ken ni Senyorita Monica ti di agkinnaawatan, amo. Saanak nga mannugot a mapasamak dayta, Pogi. Diak kayat a masayang ti amin gapu laeng ken ni Mister Wong. Nasirib daydiay nga Intsik, amo. Ammona ti ar-aramidenna. Ammok nga adda sabali a panggepna no apay a yas-asidegna ti riknana ken ni Monica. Amo. Bugi, ibagam iti taotayo. Ta ammoenna no asino ti nangpatay iti maysa a kaduada. Amkek ngamin nga amangan no adda ammo ni Mr. Wong. Ania? Kabisadokon no Mr. Wong. Traitor daydiay. Isu a bilinem a naimbag diay taotayo. Ania ti madamag, Hepe? Ladingitak ngem awan pay laeng, Mayora. Dimi pay la ammo no asino ti responsable iti napasamak iti agtutubo. Ken agingga ita, dimi pay la ammo no asino diay lalaki a nasarakan ti bangkayna. Ngem saankami nga agsardeng, Mayora. Agtultuloy ti imbestigasion. Saanmi nga itulok nga agtalinaed a nawaya dagiti responsable iti napasamak. Ikagumaanmi ida a kammegen tapno maikkan iti hustisia dagiti biktima. Naimbag ta simmangpetkan, Monica. Saanka kadi pay la a nakontento iti inaramidmo, Papa? Monica! Ammok a sika ti makagapu no apay a pimmanaw ni Mr. Wong a saan man la a nagpakada. Awan ti madi nga inaramidko. Saankan nga aglibak pay kaniak, Papa. Oy. Kasosiom iti negosio ni Mr. Wong, saan kadi? Monica. Saanmo a mailibak dayta. Ta sinangailimon iti naminsan ditoy balay. Nasdaawak idi no apay a dinak inyam-ammo kenkuana. Ngem nagaon iti bibigmo a kasosiom iti negosio ti sangailim. Ket ni Mr. Wong daydiay. Saanmo a mailibak dayta? Ta nakitak ni Mr. Wong. Ay, umad-adayo ti saritaanta. Saan met a dayta ti rumbeng a pagsaritaanta, ket? Rumbeng la a pagsaritaanta, Papa. Ta uray ania ti ibagbagam, saanmo a mailibak kaniak ti amin. Saanak a maag, Papa. Isu a dinak mabalin nga allilawen. Ania ti maipaayko, Mr. Wong? Siak adda ipaayna kenka, Hepe. Isu immayakon ditoy presinto. Ket ammok malagsakanka. Mr. Wong? Simmangpeten dagiti bulletproof vest para kadakayo. Wen, Hepe. Come on! Umayka. Sigurado malagsakanka, Hepe Salvador. Kasano nga adda idiay ni Mr. Wong, Ising? Idi simmangpetkami ken ni Monica idiay simbaan, kalpasan nga insimpami dagiti tulong nga itedmi kadagiti agkasapulan, sir, kinuna ni Padre Simon nga urayenmi kano biiten ni Mr. Wong. Kalpasanna? Inuraymi, ket idi simmangpet, adda imetna a kanayonan a tulong. Isu a nagkonvoykami a napan iti daydiay a lugar. Di met imbagak kenka nga iyawagmo kaniak ti amin a mapaspasamak? Sir. Ngem apay a saanko a naammoan ti maipapan ken ni Mr. Wong? Ay, diak met impagarup a tagidaksenyo, sir. Ti ammok a ket awan aniamanna, ta gayyemyo met daydiay. Saan a gapu ta nasingedkami ket aggayyemkamin, Ising. Tandaanem dayta. Dakkel a tulong kadakami ti indonarmo a bulletproof vest, Mr. Wong. Nagkaaliak kenka, Hepe. Ken maysa, makustoak serbisiom. Mr. Wong? Babaen kadagiti indonarko, sigurado, adda manen agbalinkayo ti dikited trabahoyo. Pudno la unay dayta. Ket agyamanak iti tulongyo kadakami. Makitam epekto inaramidko, Maximo? Wen, boss. Ket panagkunak, agtaleken kadakayo dagiti pulis. Nangruna ni Hepe Salvador. Dayta talaga purpose-ko, Maximo. Kayatko agtalek kaniak Hepe Salvador. Iti kasta, nalaka laeng maallilawko. A kenka, maamilisnanto natnagen palabokko. Boss, pulis daydiay. Saan a nalaka nga allilawen. Oh, saanko a allilawen daydiay, Hepe Salvador. Palpalab-okak laeng. Isu, don't worry. Siak makaammo. Sigurado balligi daytoy plano. Ania ti sinaludsod kenka ni Papa, Yaya Ising? Ti maipapan ken ni Mister Wong. No kasta ngarud, talaga nga adda ti saan a nasayaat a mapaspasamak. Ha? Saan a nakontento ni Papa kadagiti imbagak kenkuana maipapan ken ni Mister Wong. Isu a nagsaludsod pay kenka. Sabali met ti agparparikna kaniak, Monica. Ania ti kayatmo a sawen, Yaya Ising? Inungpalna ti Karina no kasta, Narding. Wen, Simon. Maragsakan dagiti kakaduak. Ta addan maaramatmi no adda operasion. Managtulong ngarud a talaga ni Mister Wong. Pudno dayta a nakunam. No panunoten a naimbag, kabaelan koma nga aramiden dayta ni Don Leon. Uray ni Mayora. Ngem nakaskasdaaw. Apay a saanda nga aramiden? Narding, adda kadi pannidirmo ken ni Mayora Rogante? Ay, awan met ketdi. Apay ngarud a kasta ti saom? Diak man ammo, Simon. Ngem adda ngamin nadagsen a makagapu. Isu a kastoy ti panagsasaok ita. Mayora, adda kadi maipaayko kadakayo? Ammoyo met a sakbay nga agawidak, Padre Simon, dumagasak pay ditoy simbaan. Sabagay. Ngem apay a kayatdaka makasarita? Padre, panagkunayo kadi, ket maar-aramidko pay ti pagrebbengak kas ina ti ili ti San Bartolome. Mayora Chona? Kasla ngamin diakon maar-aramid ti pagrebbengak iti panagriknak. Apay a nasaoyo ti kasta, Mayora? Kakuyognakayo ni Monica idiay relocation site, saan kadi, Padre? Wen, Mayora. Nakitak ti situasion idiay. Sinidirnak ni Monica maipapan iti dayta a banag. Nagsukimatak. Naduktalak nga adda madi nga inaramid ti tao a tinalekko para iti tulong kadagiti agindeg idiay. Ania? Dayta ti agpayso, Padre. Isu a salsaludsodek kadakayo, no maar-aramidko pay kadi ti pagrebbengak kas ina ti ili ti San Bartolome. Naimbag ta addakayon, ma'am. Ising. Ma'am, medyo napudot ti ulo ni sir. Ha? Nakaunget ni sir gapu iti panangtultulong ni Monica kadagiti agkasapulan. Isuna laeng, ta kasla sabali met ti nadlawko a kagurana. A sino ti kagura ni Leon? Kasla ni Mister Wong ti kagurana, ma'am. Ania? Dayta ti agpayso, Ma'am Chona. Isu nga uray siak, matikawak metten gapu kadagiti mapaspasamak ita. Itayka kadi pay simmangpet, Chona? Kasangsangpetko laeng, Leon. Nasayaat met. Kayatka a makasarita. Maipapan iti ania? Maipapan ken ni Monica nga anakta. Ha? Talaga a kabaelannakon a sukiran ni Monica. Kabaelannakon a sungbatan. Kabaelannan ti agrason kaniak. Ania ti kayatmo nga ibagak iti dayta a banag, Leon? Sika ti ina ni Monica. Isu a kayatka a kasarita maipapan kenkuana. Ngamin, diakon magustuan ti ar-aramidenna. Panagkuna, basolmo met laeng ti amin, Leon. Ania pay dagiti sumaruno a mapasamak? Papagayam, diyo liwayan a denggen iti tuloy ti tampok nga istoriatayo ditoy laeng programatayo, Iloko Love Stories.